Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз цыбыртӕн абон эфиры. Инциденттӕ ма руадзын ӕмӕ сӕ аиварс кӕныны фӕдыл механизмты форматы уагъд ӕрцыд 87 фембӕлд. Скъолаты рауагъдонтӕн у ахсджиаг рӕстӕг. Уӕрӕсейаг ӕфсӕддон ахуыргӕнӕндӕттӕм лимиттӕ райсын фӕнды 100 рауагъдонӕй фылдӕры. Ног найӕн сезонмӕ сыгъдӕг кӕнынц горӕты цад. Йӕ алфӕмблайӕн ӕмбӕлон уагмӕ ӕркӕныныл кусынц цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ. Республикӕйы историйы ахуыргӕнджытӕн уагъд ӕрцыдысты сӕ квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕныны тыххӕй курсытӕ. Ахуырты рӕстӕджы ма сын уыд дискусситы дӕр. Уыдон фӕдыл у Цоциты Марианнӕйы репортаж. Историйы ахуыргӕнджыты квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕныны куыстытӕ уагъд цыдысты Цхинвалы дыккӕгӕм скъолайы. Банысан кӕнын хъӕуы, ахӕм куыстытӕ ахъаз кӕй сты ахуырады гъӕд фӕбӕрзонддӕр кӕнынӕн. Ахуырады процесс уагъд цӕуы дискусситы хуызы. Иу кӕнӕ иннӕ фарстытыл дзырд фӕцӕуы бынаты беседӕйы руаджы. Тренертӕ ӕрхуыдтой Цӕгат Кавказы федералон университеты гуманитарон институтӕй, ацы ахуырадон уагдон ӕмӕ Хуссар Ирыстоны ахуырады министрады ӕхсӕн бадзырдмӕ гӕсгӕ. Нӕ республикӕмӕ ӕрцыдысты Уӕрӕсейы историйы кафедрӕйы доцент Людмила Ермоленко ӕмӕ коллегӕ Алексей Круглов. Здесь речь идет прежде всего о развитии творческих способностей самих ребят, о развитии научно-исследовательских способностей, здесь уже тоже включается в этот процесс. И задания, которые есть в ЕГЭ во второй части, особенно во второй части, первая часть, она формирует все равно знания ребенка, а вторая часть дает возможность вот этого творческого поиска, научно-исследовательского поиска, грамотно выстраивать предложения, слова, правильно выстраивать свою письменную речь. Ну, а, соответственно, от развития письменной речи, конечно же, идет и развитие устной речи, потому что даже если мы знаем в истории, как только появилась письменная культура, появляется письменная культура, соответственно, и идет развитие самого языка. Рацӕугӕ курсыты фӕдыл сӕ хъуыдытӕ загътой Цхинвалы скъолаты ахуыргӕнджытӕ дӕр. Мы знакомимся с современными педагогическими технологиями по истории и обществознанию. Мы не просто слушаем лекции, но и вступаем в позитивные дискуссии. Наши гости с удовольствием делятся опытом, помогают внедрять российский опыт в республиканские школы. Постольку, поскольку в этом году исполняется 75 лет со дня битвы за Кавказ, юбилейная дата, то наши гости Алексей Иванович попросил провести открытый урок. И я поделилась своим опытом, который провела в Цхинвальской средней школе номер 5. Курсыты рӕстӕджы ахуыргӕнджыты ӕхсӕн дискусситӕ сӕвзӕрын кодтой иумиаг паддзахадон фӕлварӕны пайда ӕмӕ зианы фӕдыл. Ацы фарстӕн иухуызон дзуапп раттын зын у. Никогда не бывает событий, которые бывают только положительными или только отрицательными. Любое событие, любой процесс, он имеет и ту, и другую сторону. Поэтому сказать однозначно, что ЕГЭ это только отрицательно. Лично я, конечно, вижу очень много положительного в этом процессе. Почему? Потому что дает возможность измениться учителю, педагогу, уйти от традиционности подхода, то есть как от воспроизводящего подхода, репродуктивного. Когда преподаватель приходил на урок, давал новую тему, ребенок, соответственно, дома ее учил, пересказывал, приходил и то же самое выдавал. Ахуыргӕнджыты бацӕттӕ кӕныны рӕстӕджы уыдон практикон зонындзинӕдтӕ райстой ахуыры процессы график саразыны фӕдыл. Ахуыргӕнджытӕ базонгӕ вӕййынц бирӕ ӕрмӕджытимӕ, анализ кӕнынц ахуырадон программӕтӕн ӕмӕ зонындзинӕдтӕ исынц сӕ уӕрӕсейаг коллегӕты фӕлтӕрддзинадӕй. Цоциты Марианна, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд абон. Республикӕйы Хъахъхъӕнынады министрады ӕвзарынц Уӕрӕсейы уӕлдӕр ӕфсӕддон ахуыргӕнӕндӕттӕм ахуырмӕ чи ацӕудзӕн, уыдоны. Рауагъдонтӕ фадат ис Уӕрӕсейы алы горӕтты алыхуызон ӕфсӕддон дӕсныйӕдтӕ райсыны фӕдыл Уӕрӕсейы Хъахъхъӕнынады министрады уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм ахуырмӕ бацӕуынӕн. 10 уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны нысанмӕздӕхт бынӕттӕм куырдиӕттӕ бадӕттой 100 адӕймагӕй фылдӕр. Фылдӕр хъусдард здӕхт цӕуы нӕ республикӕйы гарзджын тыхты службӕгӕнджыты сывӕллӕттӕм, кадетон скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕн, афтӕ ма Гуырдзыстоны агрессийы рӕстӕджы чи фӕмард, уыдон сывӕллӕттӕм. Конкурсы бындурыл абитуриенттӕ фыццаг рады лӕвӕрдтой тестытӕ психологийӕ. Уый фӕстиуӕгӕн бӕрӕг цӕуы, цас агрессивон ӕмӕ конфликтон у ахуырдзау. Рабӕрӕг вӕййынц йӕ сӕрмагонд психологон хицӕндзинӕдтӕ дӕр. Абитуриенттӕ иууылдӕр рацыдысты ӕфсӕддон-медицинон къамис, афтӕ ма радтой нормативтӕ физикон цӕттӕдзинадӕй. Уӕрӕсейы уӕлдӕр ӕфсӕддон ахуыргӕнӕндӕттӕм ахуырмӕ бацӕуын кӕй фӕнды, уыдон фӕлварӕнтӕ дӕттынц цалдӕр дисциплинӕйӕ. Уӕлдӕр ахуыргӕнӕндон ӕмӕ цы дӕсныйад равзӕрстой, уымӕ гӕсгӕ. Кандидатты равзарыны процесс уагъд цӕуы исӕн къамисы лӕмбынӕг хъусдарды бын. Йӕ сӕргълӕууӕг генералон штабы сӕргълӕууӕг Виктор Федоров. Къамисы уӕнгтӕ сты генералон штабы офицертӕ ӕмӕ хъахъхъӕнынады министрады службӕгӕнджытӕ. Ӕппӕт конкурсон фӕлварӕнты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ мандатон къамис рабӕрӕг кӕндзӕн Уӕрӕсейы уӕлдӕр ӕфсӕддон ахуыргӕнӕндӕттӕм ахуырмӕ чи ацӕудзӕн, уыдоны. Ацы аз июлы мӕйы Хъахъхъӕнады министрады ахуырадон центры рацӕудзысты ӕвзонг ӕфсӕддоны курс ӕмӕ райсдзысты ӕфсӕддон ӕрдбахӕрд дӕр. Козаты Дзерассӕ, Чехойты Инга, Тъехты Джони, информацион рауагъд абон. Хуссар Ирыстоны паддзахадон арӕнмӕ хӕстӕг гуырдзиаг хъӕу Эргнеты уагъд ӕрцыд инциденттӕ ма руадзын ӕмӕ сӕ аиварс кӕныны фӕдыл механизмты фӕлгӕтты 87-ӕм фембӕлд. Дзырд цыд Хуссар Ирыстон ӕмӕ Гуырдзыстоны хсӕн паддзахадон арӕнмӕ хӕстӕг территориты уавӕримӕ баст фарстыты фӕдыл. Инциденттӕ ма руадзын ӕмӕ сӕ аиварс кӕныны фӕдыл механизмты фӕлгӕтты фембӕлдтыты абонӕй фӕстӕмӕ Хуссар Ирыстоны минӕвар уыдзӕн фӕсконфликтон уавӕр ӕрбиноныг кӕныны фарстыты фӕдыл Президенты ӕххӕстбарджыны хӕдивӕг Коцты Егор. Фӕстаг фембӕлдӕй фӕстӕмӕ Гуырдзыстоны ӕмбӕстӕгтӕ аст хатты фехӕлдтой нӕ республикӕйы паддзахадон арӕны режим. Ахст чи ӕрцӕуы, уыдон ӕмбӕлон процедурӕтӕ рацӕуыны фӕстӕ ӕрвыст ӕрцӕуынц республикӕйӕн ӕддӕмӕ. Хуссар Ирыстоны фарста радон хатт раразмӕ кодта Хуссар Ирыстон ӕмӕ Гуырдзыстоны хсӕн паддзахадон арӕны демаркаци ӕмӕ делимитацийы куыстмӕ иумиагӕй ӕрӕвналыны фарст. Фӕлӕ ацы фарсты фӕдыл Гуырдзыстон нырма разыдзинад не вдисы. Были зафиксированы случаи нарушения государственной границы. В большинстве случаев люди были оштрафованы. Был случай, когда была подведена гуманитарная составляющая. Это нарушена была государственная граница священником, который был отпущен без применения всяческих санкций. Обсуждался вопрос по сельскохозяйственным проблемам, в частности по предотвращению сельскохозяйственного пала, возгорания травы. Информацион агентад Рейсы уагъд ӕрцыд информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты сӕрдар Хъотайты Марияйы брифинг. Дзырд цыд ног партиты сырӕзт ӕмӕ сӕ регистраци. Уырдӕм хуынд ӕрцыд политолог Джуссойты Алан дӕр. Брифингы темӕ уыд ног партитӕ саразын, сӕ срегистраци кӕнын бафӕлварын ӕмӕ ацы хъуыддагмӕ хицауады органты рдыгӕй цахӕм ахаст ӕвдыст цӕудзӕн. Брифингмӕ хуынд ӕрцыд эксперт, политолог Джусойты Алан. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, иуӕй-иу партитӕ регистрацигонд не рцыдысты, уымӕн ӕмӕ сӕ уставы уыд чысыл рӕдыдтытӕ. Фӕлӕ уыдон чысыл уой ӕви стыр, уымӕн нысаниуӕг нӕй, уымӕн ӕмӕ рӕдыд у рӕдыд. Последние два мероприятия – это попытка провести съезд коммунистов Алании при поддержке политической партии Российской Федерации Коммунисты России в Квасе учредительный съезд и новость СМИ, то, что не зарегистрировали, и бурное обсуждение в средствах массовой информации, то, что не зарегистрировали партию Аланский союз. Важно понимать, что идет, что это предвыборная борьба. Это одна часть. Другая часть, что у нас есть нормативно-правовая база и законодательство, которые в условиях, ну, достаточно сложной конкурентной борьбы между политическими партиями никто нарушать не позволит. По Аланскому союзу скажу следующее. Я достаточно хорошо знаком с идеями этой партии, с руководителем партии. Это, ну, не для, это бывший кандидат в президенты Республики Южная Осетия Алан Гаглоев. Как заявил Минюст, у них были, они говорят, незначительные нарушения в уставных документах. У всех этих партий есть и юристы, и руководители, и они сами люди достаточно опытные. Так что даже незначительные, даже бумаги, которые поступают с незначительными нарушениями, они не будут приниматься Минюстом. Я считаю, что это правильная позиция, потому что если мы допустим какие-то прецеденты, то Потом другие политические силы будут задаваться вопросами: а вот вы там с незначительными нарушениями, и у нас, и так далее, и тому подобное. Информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты сӕрдар Хъотайты Мария банысан кодта, зӕгъгӕ, иу азы фӕстӕ республикӕйы уагъд цӕудзысты парламентон ӕвзӕрстытӕ ӕмӕ арӕзт цӕуынц ног партитӕ. Уый ма банысан кодта, зӕгъгӕ, афтӕ нӕ вӕййы ӕмӕ хицауады уӕнгтӕ ма регистраци кӕной ног партиты. Регистраци скӕныны тыххӕй юстицийы министрадмӕ партитӕй бирӕтӕ сӕ документтӕ бадӕттынц ӕмгъуыдӕй фӕстӕдӕр ӕмӕ уӕд байрӕджы вӕййы. Те партии, на которые Минюст подавал в суд за определенные нарушения, в частности за то, что эти партии не принимали участие в выборах, заметьте, ни один лидер этих партий не подал обжалование, да, в суд. То есть ни один из них не обжаловал решение суда. Это говорит о том, что они согласны в принципе с решением Минюста, они подозревали, что не сегодня, а завтра вот это нарушение в ходе проверки оно всплывет, и, естественно, суд примет решение. Гаглоев Алан, когда Минюст его не зарегистрировал, он решил обжаловать это решение в суде. И тоже потому, вот у него была цитата: «Я верю, что я смогу найти ответ в Верховном суде». Это говорит о том, что у людей сегодня, после реформы судебной власти, появилось какое-то доверие. То есть они пытаются найти решение в более, значит, в судебных инстанциях. Другое дело уже, какое решение вынесет суд, в любом случае оно будет обосновано. Когда оно обосновано, оно не вызывает никаких сомнений. Хъотаты Алена, Бететы Алим, информацион рауагъд абон. Дарддӕр дӕр ивынц 2008 азы цы хӕдзӕртты агъуыстытӕ бахъыгдард сты, уыдон. Ацы хъуыддагмӕ кӕд цӕрджытӕй бирӕтӕ 10 азы дӕргъы ӕнхъӕлмӕ кастысты, уӕддӕр ацы сыххӕст сӕ бӕллиц. Дарддӕр дӕр кусынц хӕдзӕртты агъуыстытӕ раивыныл. Кусджытӕ ӕрывнӕлдтой Октябры уынгыл 101-ӕм хӕдзары агъуыст ивынмӕ. Куыстытӕ чи ххӕст кӕны, уыцы бригадӕ йӕ куыст ӕххӕст кӕны цӕсгомджынӕй. Райсомӕй уал кусджытӕ сыхӕлдтой зӕронд ӕмбӕрзт ӕмӕ йӕ бацӕттӕ кодтой ногӕй агъуындыдмӕ. Нам, наверное, повезло намного больше, чем другим, потому что дом частично пострадал. Тем не менее, сюда попал снаряд, комнаты были раздроблены, рамы вылетели, кровля абсолютно тоже изуродована была. Ну, спасибо госкомитету, рамы нам поменяли, но так мы не дождались, чтобы нам восстановили кровлю этого дома. И папа на тот момент был жив, и в его комнате всегда стоял тазик, потому что при ливнях, сами понимаете, что могло быть. Затем дали мои неоднократные обращения, и, ну, я, наверное, все-таки тот человек, который не любит использовать свое служебное положение, и несмотря на то, что папа был ветераном войны и был в списках, утвержденным правительством, ну, как-то прошло все мимо нас. Хӕдзары цар стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты ветеран, дзӕнӕттаг Джиоты Евген. 2010 азы хатӕнтӕ сцалцӕг кодта цӕрӕнуӕттӕ цалцӕг кӕныны фӕдыл паддзахадон комитет. Уыдон ма раивтой рудзгуытӕ дӕр. Зӕронд усӕн ӕхсызгон уыд, йӕ хӕдзар агъуыст ын кӕй раивдзысты, уый фехъусын, банысан кодта йӕ чызг. На сегодняшний день ей 90 лет, я думаю, ну, может быть, к ее юбилею произойдет какой-то сюрприз. Я написала на имя президента заявление, обратилась, что вот вдова Джоева Евгения Григорьевича вот с такой вот просьбой, что если есть возможность восстановить кровлю. И знаете, что на Новый год, можно сказать, я получила такую вот приятную новость, что Единая Осетия, ко мне позвонил Сюкаев Олег, и что Единая Осетия, в общем, занимается восстановлением домов. Моя мама в тяжелом состоянии, несмотря на ее болезнь послеинсультную. Я ее обрадовала тем, что наконец-то кровля твоего дома будет восстановлена. Большое спасибо за ту плодотворную работу, которая ведется на сегодняшний момент и в лице нашего президента, и в лице партии. Хӕдзары агъуыст ивд цӕуы республикон политикон парти Иугонд Ирыстоны финансон ӕххуысӕй. 2010 азы хӕсты рӕстӕджы цы хӕдзӕрттӕ бахъыгдард, уыдон агъуыстытӕ ивдзысты дарддӕр дӕр. Тыбылты Эльвира, Гасситы Арсен, информацион рауагъд Абон. Ацы аз 22 июнӕй 25 ноябрмӕ Тлиа, Залда, Чирцъина, Мамитӕ, Уанат, Гуыцмӕзтӕ, Дисеу ӕмӕ Ортъеуы хъӕуты уагъд цӕудзӕн ӕфсӕддон ахуыртӕ. Ахуырты хайад исдзысты Уӕрӕсейы хъахъхъӕнынады министрады цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕйы дӕлхӕйттӕ. Цыппӕрӕм уӕрӕсейаг ӕфсӕддон базӕйы командакӕнынад хаты бынӕттон цӕрджытӕм, цӕмӕй уой лӕмбынӕгдӕр, ӕнӕхъусдардӕй ма уадзой сывӕллӕтты. Уӕлдӕр ранымайгӕ хъӕутӕм хӕстӕг ма хизой сӕ фос ӕмӕ ма цӕуой сӕ машинӕтыл дӕр. Цхинвалы районы Сатихъары цӕрджытӕ сфӕнд кодтой сӕхи тыхтӕй сӕ нуазыны доны проблемӕ аскъуыддзаг кӕнын. Ӕххуыс ма сын кӕны бынӕттон администраци дӕр. Куыстыты тыххӕй у Гобозты Агуындӕйы репортаж. Сӕрдыгон Сатихъары хъӕуы цӕрджытӕ фӕтыхсынц нуазыны доны проблемӕйӕ. Дон нӕ хӕццӕ кӕны хъӕуы дӕллаг кӕронмӕ. Цхинвалы районы цӕрӕн коммуналон хӕдзарады сӕргълӕууӕг Хъотайты Барисы ныхӕстӕм гӕсгӕ йӕ аххосаг у, хъӕуы уӕллаг сыхы цӕрджытӕ донӕй парахатӕй кӕй пайда кӕнынц ӕмӕ йӕ кӕй нӕ экономи кӕнынц, уый. Уымӕ гӕсгӕ цӕрджыты иу хай дон фӕкӕнынц ласгӕ. Ацы проблемӕ сӕйраджыдӕр фӕзыны сӕрды, иннӕ рӕстӕджы сын вӕййы ӕнцондӕр. Ныр куыст цӕуы проблемӕ аиуварс кӕныныл. Хъӕумӕ цы доны хӕтӕл цӕуы, уый фӕрсты. Ма уагъд цӕуы ноджыдӕр иу хахх, фӕлӕ хӕтӕлы диаметр у стырдӕр. Дон рауадзын бахъӕудзӕн 6 километр бӕрзонддӕр бынатӕй. Ацы куыст цӕрджытӕ кӕнынц сӕхи тыхтӕй, ӕрӕмбырд кодтой ӕхца, балхӕдтой цыма сӕ хъуыд, уый. Техникӕйӕ сын баххуыс кӕныны фӕдыл бахатыдысты районы администрацимӕ ӕмӕ уыдон балӕууыдысты сӕ фарсмӕ. Резервуар дӕр ис, ма июн галкӕй фагдӕ кӕны бодӕ, сӕрдыгон куд бодӕ бодӕхтӕ дон хӕрӕ кӕны бодӕнч хъӕумидӕг. Нофа кӕны дон. Мер ма уже мюлиня 6 километрмӕ вахсу, уӕлиа Гуджиты хъӕуӕй, шавджуни 63 диаметрӕй. Ӕхсӕв фӕсхъумӕ сӕрдыгон мал хаттар факкӕнджын суши дон. Кусынч лӕппутӕ сӕхӕдӕг сотихор лӕппутӕ фӕсивӕди лӕртӕмбӕлысты сӕ сӕрӕн бирӕвӕд, нӕхи куысты нӕхи инженертӕ рамысты. Чӕниу къуыримӕ нӕ ныфс ис, мӕ къуыримӕ фӕвдыстам уыцы куыстытӕ иууылдӕр. Хъӕуы цӕрджытӕн ӕхсызгон у ацы хъуыддаг, уымӕн ӕмӕ сӕ дон ласын нал хъӕудзӕн. Сӕрды никуы нӕ фӕмбойдтой дон. Нӕхъӕнӕстӕ 40 мӕй махмӕ дон нӕ сӕмбойдта. Ӕхсызгон нын у, Джени алкӕмӕ дӕр дон куы ссӕуа, уӕд. Хъотайты Барис ма фехъусын кодта, зӕгъгӕ, районы администрацийы къухдариуӕгад ма фӕнд кӕны Дыгъуызты хъӕумӕ фӕндаг сцалцӕг кӕнын, афтӕ ма Наниаурийы хъӕумӕ дӕр нуазыны дон бауадзын. Мӕнӕ фӕндын уже июлинӕмӕ ноябрьмӕ дӕр сочистӕм. 32 хъӕумӕ дӕр Сатихъары фарсмӕ ис. Видӕрвӕччӕн арӕзт сӕжын ис. Афтӕ ма Сатихъары дӕр фӕндӕгтӕ фӕнд кӕнӕм. Ӕввахс рӕстӕджы йӕхи мидӕг дӕр хъуамӕ ремонттӕ кӕнӕм. Текущий ремонт фӕндӕгты сорочистӕм. Сатихъары дӕр ма ноябры дӕр. Нуазыны доны цухдзинад цӕрджытӕ ӕвзарынц рагӕй. Цалдӕр хатты бахатыдысты ӕмбӕлон инстанцитӕм дӕр, фӕлӕ проблемӕ скъуыддзаг не рцыд. Ныр ацы хъӕуы адӕм сӕхӕдӕг равдыстой хорз цӕвиттон. Проблемӕ аиуварс кӕныныл фыццаджыдӕр хъуамӕ архайой адӕм сӕхӕдӕг, ӕмӕ сӕм, кӕй зӕгъын хъӕуы, йе ххуысы къух фӕдаргъ кӕндзӕн хицауад дӕр. Гобозты Агуындӕ, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд «Абон». Республикӕйы столицӕйы цӕрджытӕ ӕмӕ уазджыты уарзондӕр бынӕттӕй сӕ иу у горӕты цад. Уый найынӕн найӕн сезонмӕ цӕттӕ кӕнынц Цхинвалы администрацийы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ. Доны гъӕд та сбӕрӕг кӕндзӕн санитарон-эпидемиологон службӕ. Цхинвалы цад цӕттӕ кӕнынц найӕн сезонмӕ. Администрацийы цӕрӕн коммуналон хӕдзарады кусджытӕ ӕфснайынц цады алывӕрстӕ, ӕркарстой кӕрдӕг. Хӕрзарӕзтады комбинаты кусджытӕй ацы фадыг кӕмӕ хауы, уыдон алы бон дӕр цадмӕ хӕстӕг территоритӕ ӕфснайынц, цӕрджытӕ сӕ фӕстӕ цы бырон ныуадзынц, уыдонӕй. Цадӕн йӕ дон ауагътой ӕмӕ йӕ коммуналон службӕтӕ техникӕйы руаджы ныссыгъдӕг кодтой. Дно городского озера расчистили, и в данный момент озеро наполняется водой. Установили скамейки для жителей города. Закуплено нами оборудование и установлена детская площадка для детей. Фӕлхасгӕнджыты бартӕ хъахъхъӕнын ӕмӕ адӕймаджы хӕрзиуӕджы фӕдыл цӕстдарды комитеты нын куыд загътой, уымӕ гӕсгӕ горӕты цады доны гъӕд бӕрӕг кӕнынц найӕн сезоны размӕ мӕй дыууӕ хатты, найӕн сезоны та мӕй цыппар хатты. Мы проверяли 1 июня, там еще только начала заполняться вода, то есть только-только. Но провели осмотр территории вокруг озера. Ну, могу сказать, что оно еще не полностью благоустроено. И как только будут готовы анализы, мы проинформируем население. Найӕн сезон байгом кӕныныл дзурын нырма раджы у. Республикӕйы сӕйраг санитарон дохтыр фӕдзӕхсы, цӕмӕй нырма цады адӕм сӕхи ма найой. Цады найӕн уыдзӕн ӕрмӕстдӕр доны гъӕды фӕдыл санитарон-эпидемиологон службӕйы дзуаппы фӕстӕ. К сожалению, мы в предыдущие годы давали информацию, да, и давали предписание о том, что небезопасно купаться в озере, но наши предписания, наша информация, она игнорируется. Но наше дело проинформировать, а там уже каждый пусть отвечает за свое здоровье. Ленк кӕнын бирӕ чи уарзы, уыдон ныр дӕр сӕхи найынц цады. Сӕхӕдӕг байгом кодтой найӕн сезон. Горӕты администрацийы банысан кодтой, зӕгъгӕ, найӕн сезон байгом кӕныны фӕстӕ ирвӕзынгӕнджыты фарст дӕр скъуыддзаг ӕрцӕудзӕн. Коцты Зӕринӕ, Куыдзеты Азӕмӕт, Бететы Алим, информацион рауагъд «Абон». Ныр та базонгӕ у спортивон цардӕрцӕугӕ хабӕрттимӕ. Радон хатт фӕуӕлахиз Хуссар Ирыстойнаг футболон командӕ «Спартак». Ацы аз цхинвайлӕгтӕ акодтой 10 хъазты ӕмӕ сӕ алкӕцыйы дӕр фӕуӕлахиз сты. Провели очередные два матча. Первую игру провели в чемпионате в восьмом туре. Играли с командой Ольгинская. Выиграли со счетом 4-2. Первый мяч забил Суслан Гигалаев со штрафного. И хитриком отметился Хинчагов Вадим также. После игры попросил ребят, так как мы ездим на своих машинах, нет транспорта, чтобы не утомлять игроков, попросил остаться и провести тренировочный процесс предыгровой в Владикавказе. Остались ребята, подготовились к кубку и провели кубковую игру тоже. И тактику поставил играть с командой, со «Спартаком» на кубок от обороны, потому что команда очень хорошая, они двигаются как с мячом, так и без мяча. Первый там закончился нулевой ничьей также, и потом выпустил на поле Пухаева. И наши атаки пошли уже получше впереди. В центре поля, возле своих ворот, Суслан Джичев забрал мяч, обыграл двоих игроков и с 50 метров забил мяч сумасшедшему по красоте удара. И наша команда выиграла со счетом 1-0. Вышли в 1-2 финал, в полуфинал, где нас ждет Беслан, пищевик команда. Дал день выходной ребятам, и уже 9 числа также едем обратно и будем играть с командой Юность Кемери в чемпионате. И также ребят собрал, всех поздравил с победой, вот, что в чемпионате, что в кубке. И также стоит задача у команды выиграть и чемпионат, и кубок. Дарддӕр базонгӕ нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ бонӕй 23 градусы, ӕхсӕвы та 12. Дзауы районы ивгӕ бонӕй 22 градусы, ӕхсӕвы та 12. Рауардзӕн къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгӕ бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы та 11. Рауардзӕн къӕвда. Ленингоры районы ивгӕ бонӕй 24 градусы, ӕхсӕвы та 12. Рауардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕ бонӕй 24 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 13. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.